って買えへんねん。なんか感情わからん。これって違うかな。うん。ちっちゃいやつあれちゃう神戸の中華のローションあれだけでうまいな。こんな肉まんが入ってるやつ神戸の中華がなんね。へえ。Just a little more. My mind is wide, aching at the core. Do we ever learn before it's too late? Why we keep falling
take